Yung maganda na buhangin. Maganda. Ilan pre? Isang sako. Sa sako. Tupitila, Mabango ba yan? Mabango. Mabango to. Ano ba yan? Royal. Royal Shell. Bell. Ah, Ayun isa. itong isa. Filan Priest. Pre, Ayun lang. saan ka dito? Ayun, pinuruan yan. Ito, ito. Fresh. Kuya, How much? 250 lang. 250 lang. Yo, kumusta? Customer ko yan, boss. Regular customer ko yan. Price lang dyan yan. Ah, Mo lang po sa hawakan, pre. wala wakan dyan, pre. Okay. Okay na. Salamat, pre, ha. Salamat. Salamat, pre. Salamat. Thank you, ha. Thank you. Thank you.